Sevgili seyirciler, geçtiğimiz günlerde öksürük şurubuyla alakalı gazetelerde bazı haberler çıktı. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan bir araştırmaya göre 19 öksürük şurubunun 15'i hiçbir işe yaramıyormuş. Aynı araştırmada bal ve limon öksürük şurubundan daha etkiliymiş. Yani meğer dünya kadar para verdiğimiz öksürük şurupları hiçbir işe yaramıyormuş. Hocam, bu konuda ne düşünüyorsunuz öksürük şuruplarıyla alakalı? Evet, öksürük şuruplarına sahiden biz hekimler çok hastalara reçete ederiz. Ben kendim de hastalarıma öksürük şurubu yazarım zaman zaman. Benim yazma sebeplerimden birisi hastayı daha ağır ilaçlardan korumak. Yani bir antibiyotik vermeden sadece minimum zararla bu işi halletmek. Çünkü maalesef hastalar bize geldikleri zaman bizden de bir şey istiyorlar. Reçeteye bir şey yazmamızı istiyorlar. Oraya hiç olmazsa ağrı giderici, ateş düşürücü antibiyotik yazmaktansa ben genellikle bitkisel temelli öksürük şuruplarını tercih ediyorum. Böyle bir öksürük şurubu yazabiliyorum. Ama bu sizin bahsettiğiniz araştırmayı ben de okudum. Sahiden 19 öksürük şurubunun 15'i aynı şekerli su gibi plasebo efekt dediğimiz, yani ha bir şu vermişsiniz, ha öksürük şurubu. Hatta vücuda zararlı söylediğiniz. Tabii ki ise. Özellikle çocukların öksürük şurubu konusunda çok dikkatli olması lazım. Yine Amerikalılar öksürük şurupları ile ilgili bir çalışma yaptılar. 105 çocuğu 2 gruba ayırıyorlar. Gruplardan birine limon suyu ve bal karıştırıp öksürük şurubu gibi veriyorlar. Diğerine öksürük şurubu veriyorlar ve 10 günlük takip süresince öksürüğü geçirme veyahut da sekresyonu artırma yönünde limonlu balın aynı öksürük şurubu gibi bir iş gördüğünü görüyorlar. Yani ekstra bir faydası yok. Eskiden öksürük şuruplarının içerisinde morfin, kodein gibi şeyler olurdu. Bunlar çok daha zarar verirdi. Bazı kişiler öksürük şurubuna bağımlı olurlardı maalesef. Öksürük şurubu içmeden duramazlardı ama şimdi onlar kaldırıldı. Hocam, öksürük şurupla alakalı hani geçmişte örnekler verdiniz bağımlı olunuyor diye. Ama şu an kullananlar için öksürük şurubu zararlı olabilir mi? Yani erişkinler için çok ciddi bir yan tesiri olacağını düşünmüyorum. Öksürük şuruplarının içerisinde dextrometorfan ve difenilhidramin diye etken maddeler var. Bunlar biraz yumuşatıcı etkiye sahip. Fakat hastalığın esas virüslere bir etki yapmadıkları için, virüsleri ve bakterileri, hastalığı geçirmekte herhangi bir etkileri yok. Peki çocuklara nasıl bir zararı olabilir? Hani sağlığa zararlı, bir vücuda zararlı bir zararı olabilir mi? Evet, çocukların bir kere şöyle, FDA dediğimiz Amerika Birleşik Devletleri'nin bu besin ve ilaç işlerini yöneten kurum, 2 yaşın altındaki çocuklara nadiren de olsa verilen bu öksürük şuruplarının çeşitli kasılmalara, konvüzyonlara, çarpıntıya neden olabileceğini, bu yüzden 2 yaşın altında dikkatli olunması gerektiğini söyledi. Yani öksürük şurubunda çocuk ve yaş olması çok önemli. Yine 1981 yılında İngiltere'den bir açıklama yapıldı. Orada da 2 yaşından küçük çocuklarda öksürük ve soğuk algınlığı ilaçlarının birlikte kullanımına bağlı ölümler olabileceği bile duyuruldu. Yani çocuklarda daha bitkisel, daha basit yollarla geçiştirmek işi daha güzel olur. Peki hocam, şu an siz de biliyorsunuzdur, salgın var öksürükle alakalı. Öksürenler nasıl bir önlem alsınlar? Hani öksürük şuruplarının 19'u işe yaramıyormuş. 19'unun evet. 15'i işe yaramıyormuş. Hani bununla ilgili alternatif bir öneriniz var mı seyircilerimize? Tabii ki seyircilerimize bitkisel... ilgili alternatif bir öneriniz var mı seyircilerimize? Tabii ki seyircilerimize bitkisel alternatiflerimiz var. Onları sunabiliriz. Şimdi bu öksürük 2 tip olabiliyor biliyorsunuz. Bir tanesi sekresyonlu öksürük diyoruz. Balgamlı sekresyonlu. Onu daha yumuşatmak lazım.
Diğer bir öksürük türü de kuru olabiliyor. Evet. Ona da öyle bir şey vermeliyiz ki bu kuru öksürüğü daha yumuşak, daha kolay ifrazat haline getirebilecek bir şey hazırlamamız lazım. Peki hocam, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim.